Hai teman-teman, apa kabar? Semoga kalian baik-baik aja ya, sehat semua. Kali ini aku mau bikin konektor masker lagi ya. Buat yang mau tahu caranya, simak videonya sampai selesai ya, jangan di skip. Jangan lupa semuanya dukung channel aku ya dengan cara like dan subscribe. Bahan-bahan yang digunakan: kain dengan ukuran 45 cm x 5,5 cm, kemudian elastik dengan ukuran 17 cm, dan 2 kancing. Pertama, kita siapkan kainnya dan kita lipat ujungnya seperti ini. Jangan lupa ujung yang satunya ya. Kemudian kita jahit sisinya. Dan setelah dijahit jadinya seperti ini. Kemudian kita akan membaliknya menggunakan peniti. Setelah dibalik, kita akan masukkan elastiknya ya, menggunakan peniti juga. Kita jahit di ujungnya. Dan setelah dijahit seperti ini, kemudian kita lanjutkan memasukkan elastiknya lagi. Kemudian kita jahit lagi ujung yang satunya. Sebelum dijahit, kita bantu dengan peniti dulu ya, biar nggak lepas. Dan ini setelah dijahit, sekarang masuk langkah yang terakhir, kita pasang kancingnya di kedua sisinya.
Dan selesai. Terima kasih.